Республикана ин артық үгірече психологы Марығды артықтырның артықтары 6 кізі араласқан. Бастағы орын үшін олардың арызынды қазыр қарбызық барған. Болғынныңны олғынырның тоғын жампозының ондайы шақсы опыды шейдігілері пір. Екатерина Янгулова педиага коррекционы школы интернаты психолог болып 12 жыл тоғын салды. Тексі стажы 15 жыл. Ол олғынырны болғынны күннің шарық сариларын сезінергі, үгірічілеріні болғынны палының істі шүренді, күн сузын табырға үгірічі. Екатерина Владимировна пи аймандағы консультация күніна 3 жыл ұстап барыр. Бұ ал жердегі пастағы республикадағы өзінші кім саналшы. Аға қозы ол пи аймандағы үгірічілер комиссизінді араласшы. Ерткен жылды 12 апрельді үртке кірген жұнға ол шобықтан сығырға болысқан. Екатерина Катышева, Сорғыдағы олған садының психологы, Хомсын ұстырны посты алшырбен олған тұстағы шілі табырық ұндытсыл тұрырға шөп бірші. Наталья Спирина асқыстағы 18-інші өшелешеді 6-інші шылы тұғыншы. Психолог үгірітші кізе шейтірнің аймық сұрғыларын бөгірге келісші. Андық возраст, қадетігі, ар, балыға ол ар. Олар ұрсақыншылар, қайда барыға тоғынырға. Хайда үгірінергі, хайдеп үшіртастып оларға. И оларға болысып, болысырға менің өн пөгінім. Менің өн пөгінім. Балар бірай пістің мағыттыр. Пістер кілзелер олар аймақ басы конкурстарды аралысшылар. Мен оларға болысшым. Постан таныстырған сонда Марық аралысшыларына практика тоғыстары берілген. Бастағы сынығыны Харатастағы лицейінің психологы Светлана Вершинина ірткен. Аға 8-6 қызжықтың жезіне палының тіл алызырға болыс берерге керек болған. Психологтың тоғыздың көп неме палғылыстық. Ана позынды пектін салған кісіні кінегі шілі асып алыр күзі пазы ондайы бір.